Үтүү күнүнөн күндүү күйөөгө кыраандагы көрөөчүлөр, радиодон иштеячилер эфирге Time Out спортивный бири, онна ытаачы Николай Бестинеп, бүгүн мен Үлөйбек Өмүрбеков режиссёрдор Мария Новгородова, онна Николай Слепцов айдын. Де бүгүн биги студия бытыгар, мыма представителдер экелдер, ол курдук де, бу нурокка белдер Уранхай спортивный клуб салаячыта, тренер Тургун Попов каранылырыр, онна кени итилячилері, Василий Сергеев, Ян Слепцов, онна Семён Яковлев каранылыр. Үтүү күнүнөн. Үтүү күнүнөн. Бу сырыга бу Уранхай клуб представителлери де эки улкан куроктыгыга кыттан келдилер бүтүн Россияга куроктыгыларга ол курдук союз ММА чечетинен ытылдылар Россия студенттерге чемпионатыга кыттанылар онна Магнитогорскага ытылыбыт микс файт куроктыгыга кыттан келдилер ситилиякта кыттан келдилер онна бу көрөгө курдук Метеллерин сорокотары, орох метеллер, оны курдах волаттар билген дойдуларгар баран үлэлий хамсы хиджалы, орохта курахтыхиге бардылар. Онан бу орохтарын араманнан ырдыбыт, онан бүгін эхиха баратын сиилий кепсияхтары, онан тылы бихиги салаячыга Тургун Попов кылдырбит. Бағылысты. Үтө күнінен күнді көрөчүлөр, онтан туанан келен яр, аңа жылынан барагетін эгардилием ета. Оның тұн қылғасты кәттаққа бейі болдығына бұл республика чейін көмішкі оған спортсмені үйде баран кәлді бет, екі жерге. Екі күрақты тәңге бол бұттыра. Псковская облашқа, Великий Луки дәңі тоқ студенттарға Россия чемпионата. Оның болдығына елгі кубок Россияға путевка оның мұта. Оның екі кейбет бар бұтта, оның үрді көрәққа үйренер. Студенттер баралар. Бұл оның білген Яковлев Семен, оның Сергеев Вася ИФКИС институт физкультуры СВФУ-ға беріне әделілер. Бұл оның ровна қапсалылар әті. Онтон Миксфайка, Челябинской областқа болуына чемпионат России Миксфайтен көріңі. Спортивный Миксфайтен, ММА бір әме көріңі. Оның барды білек көмішкенлер маны Слемнах, Шитоктах, Оқтах, оны оғылыры оған ике астырыттан көріктегі ғыталар. Оны болуына ағыз кейіні жабар бұппыт, бұл оғылырғы әдердерге тойыш. Оған алты оған әтті астақтарға Слепцов Ян, бұл рингаттан ұжа кейшер, Панкратионға дағаны, Мамаға дағаны, Союз Мама, оны Миксвайка көрдірулях, республика чемпиона, Дальний Восток чемпионата. Оннотон сетилиакты кытынды жакка да, онтон эти краяндар вообще на тусту бокса курду хакаларга бия кая мен мумага краянга колура бе тох атын эти котого хапка сыйын атын муктар кытта конкурентна ягъни чөлөт такна конкурент тенге кишебит. Тенге кишебит ол футболдагына булан бытнан краяндарга улахан түшүрүн тугур бупут. Билер әті бет, отты болаттар бұд бұ, ұрқыттан кешілер олығын бары білебет. Бұ, Семен Яковлев бұлырын Новосибирскайға Кубак Александра Невского хақылартан бастықынан мастер нормадың толырын тұрар. Мұмаға, именно ғойыс мұма кенігер. Оттан бұ, Сергей Вася ұйанра түгер Нижний Новгородқа мевсе российской турнирге баран спорт мастер нормадың толыр бұта. Амия союз мұмаға. Олуын ұттын, бұл яғынар бұтығар әлелер бір әті, именно чөпчі бұл яғынарға ғым бір медал, оны бұл Миксфайка көрігі көрді көрі өне мұта, чемпионы Ресейден, оны бұл оны 6-10 келіға ұрып көттан, оқылы бұра Осипап Мишел бастығы жүйті, ол көнеттен бұл оны Семенеп Ускур әме бастығы жүйті, олуын бұл оны білер әті бет, оқылы Бәті білуттен жер бүгін кәлбәті тоға жерген бәі жықы қағылы еткен үләйет, студент бол батақ, олығын білуге дөдетігер бар бұта. Әдіп пекеде бір ола қалды бетін, әдіп анда телевизияң аңырадыларын білбіте бір ола қалды еті, ол дөдетігер барында. Оны Чергел Наговицын ден қапсаға жеттар білелдер болды, қапсаға әлгетігер өлдер жонлар. Кені болды бәті кәбәйттен түрітті, кені болды айкес месті болды бұта 6-10 келі ауаттым. Онына Гуляев Байбалден триумф ұммаға жарықтынар ол, кені мен Рукута тұстуынан қапсағынан жарықтынар жеті ол, кені болды ғана айкес болды бұта мен. Сөп, оғылаттарға тілі бері қайын, онына оғылаттар дұғыттыру аймақтары бар көрінілер облықтақтар. Жә, бастан Ян Слепсоптан қалды Мен Слепцов Ян деймін, өсі анатты әлдімін, тоқ дайдым қазачы.
бұл күріқтегі оран кәлі бүт, незелі анараттығыр бір бүт күріқтегі. Қаңытын бұл спорт әгетегі кәл біккені, онында кім бастан әйген бұл күріқтегі үйдевар бұтай қандық секция бастан кел біккені? Бастан күріғілін қапсайыған жарықтан бұтым. Басты класқа, екес класс, бір сыл жарықтан бұтым. Онтон барақ бұтым, қапсай бұн, онтон мастардығынан жарықтан бұтым. Әме бір сыл. Онтон ұшана тренер соғата. Тренер бірді кәлем барар, бір сыл кәлем барар. Оны баран қағылды төттірі қораққа. Олеген бірді сыл жарықтан әрті бұт, онтон көр өртім бұ. Түргін папта тренер бұн. Онтон күріқтәлерінен видеоған көр өртім, іштайды бердім. Әне барын күттарымды өдес, күріқтәшпікке өдес, ұманын жарықтың құмағыра өндес. Атак, әндің мен ұл баттары бұл өнде ғаны көрдім. Күсті әқтерінен өдес, сатан ақсыпатым бұл өдес. Онтон, тоқсыз кәнне, үйрақпын бітір бітім, тоқпын, школы бұн. Оны қорық келді? Аха, қорық келдім. Оны жы Семен Яковлев ұбайым болды. Оны жарықтан әрті. Оны кәл-кәл жарықтан ұқпыт ең дейс. Антон, я мені вакыр бұллары болы, кірбанки ақтар ең дейс. Құттан әрті. Антон, чай, бір ұбай бұн кітті бар бұтым әме. Тренер бір сұрып бұтым, кәлі бұтты жарықтан ұйс, кәлің де бұттыр. Долге-долге де барып бұтым. Все біля бітім, Антон әрі жарықтан әлден бұлырын 2 сентября кейір бітім жарықтан. Бұлырын кейір бітінде. Онда бұлырын кір бұлдары болу өзеде бар бұдың, онында білген әрсия барадан кір бұлды. Антон құттан әрі тем ұттан. Жаға көре қайны, яң сөйлеп сөйлеп қайда қордың білген үмметін, қайды бұдын, білген онында кені әрсияты әмігер қайда кейсері. Бұ кемнен кейсері жағаны? Бұ тоқ местный магнитор солы. Кемінікча. Бұл көрі көрдік, яң сөйлеп сөп күл формалақ дей. Күл формалақ, бірген бұл бәйттің жөлі еттер. Онында бұл бастығын өмірін өлілі бағайыр тағайдер. Бұл құлларды қыпсайдырдың енді туала тағай дей. Тұстыңнан кейдірме дейділер, әнара отырса әтшігер, дей. Білерді бұл әм тұстыңнан тұстыңға шу өйгін, әне бұл. Де, әді көрдік, Янсіліп Соп 16 мәтті астақ олаттарға, бұл микс файқа бастатын, дей, бастығымесін әлдім. Онында көрігі шу өй бағай. Бігі ол бұд, ол тәрбі барадағаны, хақалы бұл ақтақ-тақ салдары, онына хақалы үрігілақты. Оны мен көлі қайын, екес видео бар, онына қайдақ бұл олаттар тақ салдарын көлі бұд. Оныртан бұл мен тұқ бұл ғалды. Республика бұд еретінің көті ғар, республика бұл хақа олаттыра маңдықтар, маңдық көлдің бәлерін бұл ақтарын, өрету тағы Ama bu yüzden bu. Küçte yapmadım kadar bu. Ben de kurduk taksan nereye? Uran kaydır diyen. Örenen taksan nereye? Günlerce Uran kay bu hayın öyle bu yüzden torabda cevabın kini kere yeğer bir cemit kovura. İtiran Örenen. İtiran nambarı takım mut. Kini ni kayan. Dıktan. Kini ni anan diyen. Baharına mı takılıp tut. Сөп, яңы мақтына бұд, халғы Василий Сергеев, бәйім тұғына кәпсі, әмі бастағын дейін, студенттарға Россия чемпионы. Бәйім Чүрпчі ұлығын мұралыттан түрет тәқпін, оның жоғыз қолыны бітір бітім, онынтан 11 қолыны бітірім мұран тұққа колледж сөйәзі өрінеге бітім анына көріққа. Онынтан бастан колледж бай жартын әретім, Дмитриев Юрий Семенович, Герасимов Валерий Максимовичқа сағын баға нұтыс туға тұнынып қаралан жарытын әрі төт бәуді. Ол кенттен бұл мұны тұрғынға, тренер ба тұрғынға өппіт кәбідім. Аға жылдың дейді. Бұл үйін да? Әй, оқ. Қаған? Өте, 19-10 асылыққа. Өте, 19-10 асылыққа. Өте, 19-10 асылыққа. Бұл дене
Тоқа 19 лақа амастан жартынан мұрын республика бастаудым. 6-15 келі Союз мұмаға. Онтон тоқа путевка бұппыд. Дальний Востокқа. Онда кес болға жүрдім. Онтон Кубок Россия атам бұтам. Трамбуланан қаян. Онтон армия. Онны бұ. Тон ғады шүйдік жүрсудан де бұрықтайын рөвіне қайып. Жері қолабыра бұ судьянларға бастырғар қаста кездістін. Онда тамығыр қан кездістін. Бу иккете киристим бу студентларга. Иккен Ирхан майлар эте, тоо эте иккен үшек үсте агударниктар эте, 90-ны жылдар. Бир бастыга кем Ингушетия бого эте, иккен муланы Дагестан. Күсте агулатыр кей бүген? Дара, тон бастан, бастыга кем ударник болан каявда, тон тен хоғыз бой тагынан маран арий хата перебивайдан, онны тустан перебивайдан. Когда кайну купит единогласным днем улар, он тон финалга Дагестан ула тустар дианап постан. Он был ан трум пут, мы на тренером тургун массватала, олен. Эриен на тренетан тру тохтан тургунтан тохалам маран. А себе тренер мар никитара манучтен. Кинтен месю вела маран хаддах кисер битен турорунан. Блано обукти. Блано уран хататам бламу таула. Ага. Әгәрдер ебет, ага, халгы бара бит. Я Семён Яковлев. Ага. Я ян сөйлеп соба ем диете. Ага. Ул тебе мен ул котып таң жаганда. Дарабалар, мен Семён Яковлев дим мен. Мен Мусияны хаҗеттан төрктәфен. Мен бастан оҗан тустуна җартам идем. Эс класс таманта интернатка дюшрапетка келбидем. Тустуна җартына келәҗ бит инде. Ага. Прокопьевич. Антон Дюшатри, Каспитим, Каренька и Михаил Михайловичка. Лухан Тренин, где же там будем? Ахсус, класс, пардер, где же там будем? Антон Дюшатри, Юреневар будем. Тахсус, Кенне, где же будем? Эмия, Юрахакит будем. Якуский промышленный техникум. Анна Юрня, Джан Бастан, Каратик, Тустар, Хавсай, Диретим. Эмир Дюшатри, Джарка, Джатчим, Маракали, Джатчим, Антон. Юс Курска, Джамман, Анна. Ахсуок мы бар бидем. Люди, эмскади, ага. Санам бар бидем. Эту стука яна меген чейбет. Онна хаттарарин, хаттарарин ет. Тан, дарка гад бидем. Тургунга, тургун ковка ориб бидем. Рейнер бар. Ориб бидем антан. Ахсуан карарип пинден. Анан чейб бидем. Рады жарттан бидем. Семен, дэрэ хаминтэри не кэлли бид. Онна бирген бирене блан бұхытынан бирген тоқта бұл болар. Эки мүйтерлях. О кэнеттен. Кепсети бітін салғы ғақпыд, онына бері біт үшіше ағар біхеге ұйтылары ғақпыд, онына хам интерейін ұйтыланы бір бікке біхеге бұл Найк бірісті бейтелі ұлу спорт мағылғынтан бір тіңчіла сертификаты біләқті яқпыд. Бірген тоқта бұл. Өші тұғыр үтеу күнінен күнді көрі әтшілер, күнді үсті әтшілер, еге тайм ауыт спортивіне берені көрі үсті олар ғуд. Бүгін бігі студия бітігар Уранха спортивный клуб итерлі онна салай әтшеті Тургун Попоп ғылдетті олар. Хам интерейхіне итіні бер біккемін ұлу спорт мағынғынтан бір тіңчіла сертификат біліқтібінден әппетім. Оныттан бұл Найк официалына білісті бітілі ұлу спорт мағынғын түрі әбіт күндері. Бұйға онын себәстен бонусынай программалақтарын білігіндер әбіт. Оны бұл подписчиктерге 5 тіңчілақ бонус біліқтейділер. Ақсынни 11-ес жығылатығадығы. Еге бұл ТРК тұймады бәсі тәйгер келінгіт бұл бонустары туған ұйқытын сөп. Сөп, кәпсетей бітін салғы бұд. Оны тұн Тургунтан ек яқпын бағыр бұд. Ох, Семен бұд бітірелікте. Семен, халғы кәпсә? Қайда кәл біккен? Онда кәл бітім, жарттана чейп бітім, етан бұрын. Әмен анта бір дайдылақтарым жарттан алдарда. Кәсеп бітім, еп бітім, чейп бітім. Тан жарттана жүбітім. Неделі болым бұрын, прикидка ол бұта, республиканский. Дәліне востокқа бар арайын, онда кірсе бітім. Неделі жарттанам бұрын, онда кірсем мен. Оттан таварсымын күттекен финалда ап бұт. Олейін, еккен дәліне востокқа бар ауытчам ол бұта. Онтан ой болам баран, дәліне востокқа баран күрақташ бітпет. Онда чейен, тұқыттыр бұтым. Онтан, дәрсу жартына әді бұтым. Үнчамын біріңе әңгәдер. Бұлырын мастырғын тұрылды. Бұлырын бастан, жүк ә, ноябр бүтіде Миксвайка мерзінородный турнир бол бұта. Онда күрақташ бітпет, онда баста бұтым.
Невский мастерский турнир, Новосибирский был бы, он на икисмесе был бы. Он на мастер контроль был бы. Мастер нормально должен быть. Сахалартан бастыгыннан, мума, союзу мума көрінгер. Так и Узаир Абдураков толыр доғадей мастерын, он на тумбу бастыгыннан хэмен, он на Сафуронов кемденте. Сафуронов чурапчу ола, амет, урбута былырын амия, икен болыннар. Юс болана был Сергей Василий Балар. Сахалартан юсера бирген был мама көрүңөр спортка мастер спорта. Официально он панкратиоңга кандидаттар он мастерлер балар. Сөп жетургун атыл беребет халгы да тоо куракты хикутери бланнар гит хайдактары. Онтон официально куракты хилер бу түмүктен нелер бу куракты хилер битнен. Онтон улаганта хамнак тоо онтон сити хилер дак битен бу. Кур бигергетер медальдер, кыл күмүш медальдер бигергетерлер болду. Ондон бул хамай шүрүнө билген болгону, эми ал бүтүн түбүй болгону, касылай күн хамай уур кемигер, уна хамай кылгыр кемигер күрөктө жыйылат. Тоо корсун колун капсы жыйыт. Ите оксулах, тибиле капсагай курдук. Түн булур ондон өбөгөлөр бит бою нучалы такна боюга капсагай болгону тоо оксулах тибиле болду. Тас кулга коксо нокторолор, тебе нокторолор ден. Ол көрүнгө болгону бу аксыны хүрбөтөр дүс күнүгер модон спортивный комплекска ытары жабыт. Быйыл болгону улаган тамнакты призовой бүтүгүн үчүгө анан онтон түгөнү тууганамын болгону бу күрөк деген баглак оны шаңары жөнөңгүрөбүн. Аксыны хүрбөтөр дүс күнүгер 11 частан күрөк дейбит сагланар. Кылгыры бу манна тоокка тоок болор болот. Переходной мумага переходной көрүн курдук болор. Барыта манна көмүшкерлер боксёрский перчатка шитоо кикбоксёрдорго туштуктарга барыларга анан мыттан условияны учалыт такына. Олон куттан мака колура кийден кишектерин сөп 5 минута кишелер, оно 2 доктордук кына кыйган. Бирдери болбатак колура бирге бирде кихи колура алгас калтырган доктор сөп болду. Эбетер мөлтөк кийге күчтө алгаста котторун сөп, олон 2 тен доктордук кына кыйыгын бигирке таган дийет. Оно 5 минута кишендер кыйылдыр. Жарайты, тугун көрөк кара, тохтин промо роликтен болду, ди. Хорсун хогун капсыгы, Кайдах бұғылақтык ұтылдарын бір халғы көпсе жақпет, оның өтті білген еяқа білігінлері көрдік, білген ролеген көрек өтігер өңір ауыз бұл. Жа, еті көрдік. Қапсағай көрдік, бұра балалақ, әрі-әрі маңына оқсу тәбей барты бағы, оларын шырем нақы делді, тоқтап пірчакалақ. Оқсу тәбей бұл көмішкелді ағар өттігінен оқсоғын, ағас пірчаканнан, ағас адаққынан тәппәққен. Олығын қолығыра білі тоқ, кейі құттамаққа кейсен сөп. Аның шыремдір әме білі мұндығын қарыстыр Алтата тарда кочек кокту курдук болот. Онтон тең бой боллагана экстра раунд беребит 1 минута. Онтон онду баарылып атана уже баалларын агыбыт. Билет акцентированный оксуну тебини кас бирди бал. Оны жаннары жону хаңардар курдук биристери. Биристер оны яанары боллагана бион сетте 612 612 712 712 Ағу 15 онына сывышы ден. Хетті яғанға, онына қасы яғанай 15-ті түгінші көрілілер, онына 2 абсолютный болар. Алты хетті оңғадылы ден, онына хетті оңтын үйе, онына 1-10 түгіншіні тұрылы. Наға жүгейді? Көй бұт кейде? Қама жылын дегер өттен бәдегер біле қоңыстан сөп болды. Телефон дұр тұқты ұлын әзіп таңыстап. Онын Кытатын кыттын, оны кыттын балақтар қанды? Бұл балығыне таққыға бүкіндерге, оның тонуны ұжы клубтарға, оның тоқ ұлыстарға, представителерге барыларын ұйталық бұд. Оның бұл күректе ебітені тоққа ананы ұйталық бұд. Сывуға кытта жар бір дөл ұлақтыр бұд, войнам, якутянам ден. Тоқ жетірген білген бұл аймалғандар кәмге бігі тоқ болып бұтынады ден. Күште ханалақ, мұдын тұрыптақ болуқ құтынады ген. Сөйіп мақтал бәт интергені бірақтығы болары тұрары біт, онын кәлін көрір күтігер, күттінілі күтерің ұрабыт. Сөйіп, де олаттар қатылы берек қайын, дәкім еқі, мақтының қатын мағарағаты,
Атан бир дойду лахтар бар бастадан тура мактанам эте. Каз бирди жартынар кеха хем бир амастан хагылырга учталдар ба болдулар. Ол курдугум мактанам эте Собакин Павел Дмитриевичка. Горохова Марфа Филипповнага на Собакин Семен Ивановичка. Кинер мен бастык учталдарым болдулар, бастык тренердерим. Осынын бу мячикке атакан ютугар кеха спортка кадда болуктан дисциплиналахту, хохту, хаддах. Осынын тине те фундамент робот жаннар кеннер болалар. Оннан бир дойдулах бар Петров Виктор Семеновичка мактанам эте куруптун бигине дүрөйүр финансовый дөттүнөн баратынан камалхар кенеха үсүрөктө мактанам эте. Онна тренер дар бар Тургун Поповко үсүрөк бүттө мактанам эте. Тогойтор бияка дагы бак кене оңорор кас күрөктө абдак бүнай барабытыгар бэтин туттан кармантан яхада качтын уран туран биге көрөктө авра бута кинин аркамлар көрөктө авардык бутуна постоянно хатар сетер олен кине хайсырак бутта мактана мета онна билен тоха религиян республиканский лицей лицей интернат тенге индивидуально битрени гажме жартын он Романов Никита Романович тенге именно боксу түтүр кине бигине жартыр кине хам өсүрөк бутта мактана мета кине үлөтүн жигинен то кандай да хырдаппат кимди хырдаппат антын кине үлөтө хүддах мие улахан диханада бу бийкаер бутугар онна Егоров Ариан Валерьевичка мактана мета бу курак тавра бутар постоянно бийне гетти бигар та бу сити ситигенелер бар постоянно мятты бар болла сборднарга ине мие хүдданян көмөк камер та олен кине хам өсүрөк бутта мактана мета Натан хамай мақтанар жонларым ел ақаған болалар бигедер әуіттерім ем Сергеева Марьяна Дмитриевна ен ағам Сергеев Никенти Иванович кене атақан ютор спорт Россия спорты мастыры ме кене гәусірақты мақтаны әметі Натан бигедер әуітті бәр ой бар Мишелге Балтывар Настяға на кейіппер Саргыға на кірабырат тақпын кенер атын бани ен кене Кеннер бар болар нараттан бұл спортқа өйбілақ боламын түн сетеге келдер көттік. Молодец, олық барларын ататыладын. Қалық деген еті оны. Оны ғамы өрбітім жет аттырын толыру бардың білдері өлкен елі. Оны тоқтар бар мақтан әміті. Өренер үшкес директоры ғара, кемеха Гоголев Николай Ефимовичка. Ол күрдік Центр спортивной подготовки Триумф Пахумов Михаил Дмитриевичке ме үшірақты мақтыл бұн тедемеді. Там ведь да преподаватель дарбар махтанам это. Я бардарын алого паспорт дарын кутбат. Хотя бардар бат бедер ба. Мишталах бухтах була. Алдах алдах куды. Тайм аут бериге мекелер бин хаддара хайелетин. Тан миштайдер этим. Ана я хамия махтаб. Хи вар булан нет бие спортсмен нереметин. Хин бу холора дойдулах табы таганы бахахай утерахим би кораллар булу билелдереме би хашы мактау ырахан үлеттен сыраттан келер булла Василий онто бен ырахан тугу хити яхан багарган бен олоккор хайдак барган яган тон вончалына вончалына я умна спортка да онто бен билбетин бар спортка булу бар олоккор булу бар тон хазы бидди ке ярахан айм би бабы ырахан ырахан тугу билин тон аны бар меха ырахана онтон тохтем бар деп меха агаларга улухан булка барыктарынына каягаттар хыддапаттар мени кылга холора барар жандар хаңбаттар аны курдук атын мен аны эскертүү да жаган деп эскертүү да жаган хам аны хам агам нары булчуттар аны яратадылар эте аны курдук сеп молодец нашуд жара котов котовтары Тугу якапси кетей. Кем яхы мақтына қады? Мен бір дойдулақ бар мақтына айқын бар ауын. Дойдулақтар бар. Онында бір еккес дойды бар. Онтан ол Усияны только хайыр ден. Онында көрі қағашыға ұлап бұтым. Сұлы қазашы ең ұлап бұтым. Онтан бәс қаласқа хайыр ден деремін абар бар бұтым. Онында тоқсыз қалаға бітер бітім. Онында мақтына айқын бар ауын хайырдарға. Онында директор бар. Махатира Клавдия Васильевнаға. Онна физкультура штугараттан хин камилер болла. Макаров Иван Иванович тенге. Мактанай фумаравын, онна тох. Отты кеннер отты мен хайрықтырыя. Тоқсыз кулаға битерен, хайан, тан поддержкалан. Хирдан бедақтыр, ян хирдан де. Инде кичи вера хабарық қансап, хайық қансап дейсе. Вот, онна верақ бір.
мақтынық барым сәске қазасының техникумын өрінемін, кес курспын. Білген. Иден қандай? Оқытабет. Оқытабет? Мұт. Онына тоқ жанр бар. Елі қаға бар. Болтынова Лия Вячеславовна, Болтынов Юрий Владимирович. Королора болтақты? Королора, ма, ием королора болтақты. Антан ағам білген тоқа бар, тыяға бар. Табағат кене, тантамандан ең жері керер. Бері қамсайды қанды тоқа кейті болар әбік? Тонды көрдік кері қата бұтымдағына, бітірерін емін. Де бітір еқін нады? Антан ұғара қана бас көрдік. Сөп. Кітат спортды онды бері ғамей жүрі леқын әді болып әттіңге. Сә, әмен. Мақтан әметі берді жылақ. Әмен кәлді ағаданлар тоқпы болағы, тоқтау болып бұд. Бірген 200-ді әнен ауыд, онтан әмен әтілі бері әтті. Оның ұпыл суға. Сә, бірген кәрі тоқтау болға бар ауыд, ол кәнеттен үйтілері лық бұд ауыдтыр. 32-006-16-та нөмірдеріне әрейәрін, онына ғам ентерейіне үйтіңді бір бекке бігеге ұлу спорт мағаныңтан бір түйін жылақ сертификат өптірі. Әсетті көлі түйі күнінен күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйеге тайм ауыз спортивіне беріне көрі үсті олар оғыт. Халғы кәпсет әбіт, де, әмін яқы бөл әпкі, тұлы бер әбіт. Мақтан әметі, берді дұлақтар бар. Егін әйір әйдір жаңға. Жоғастан бар, тренер бар, Тұрғын Баповқа, бірге жартан ролаттар бар, нар, кәмілер жан бар, төріпеттер бар, елі ағаға бар, ұбайдар бар, әнчейдер бар. Құтан әметі, оның үйірақ бар, Эфкис, Суфу, құтан әметі, оның бітті олақ. Молодец. Оның әттен үйтілері ұлан сағалы бұд, 32-006-16-та. Отадекі 11-616 телефонларынан бейеқа қарсы оқ үйтіні берін, ғамы интерегіне үйтіні бер бекке бекеге ұлу спорт мағаныңтан бір түйін жылақ сертификат өттірек бұд. Бір үйтігерді істе қайын. Алло. Дұр, алло. Үйтен күнінен, қантан әрейден? Бұл, Сангартан әрейден. Сангартан, ұрақтан әрейден. Үйтігін. Бір үйтігін әрейден. Иту олаттар үс ол бар, да? Иту олаттарға маңнығы итілдақпын. Туақтен. Самай маңнай әйдіне кім кері сайды? Онтан бәйгат қаған тоқтаты күт. Оны атымес қылады күт. Еққа. Еккесі итіні? Алло. Алло, өте күннен? Қантан әрейден? Нүрбат. Нүрбаттан. Сәп. Әйтін? Сәті күрек тәрі олаттарға әветер тренер бірі әтпеттері дұл. Күрек тәрі кермелігер, күрек тәрі кейдәрі тұранлар тоқ хақа болыларын бұхетінен тоқ сәрі тоңы тұтығалары оны әтектері дұл. Сәп. Бастан тоқтен үйтілер, десангартын үйтілер. Самай маңны тері кім айды дейтілер, дейтілер, де? Қоттырғыт, бастығы қоттырғыларын бұл өден өттенді қайдақты. Онды бұлақ, бастығы қоттырғыларын өйді өтті. Кәпшебін өйді? Мен бұлдырын бастығы қоттырғым сенчап, сенчап үйгі жәріктен дағым де. Онтан наяп үйргі Онына бастан, бастығы күріп бар, Дагестан егітті кел бітем, жауынна көй бітем. Шығай бастығыр болдым болақ, деп бітем. Онтан ең өверінді ғос бар, тек өйер мұра. Онтан екеш финал бар болдыған әме, дәк Дагестанис ол әті. Ужы ұғының ең ұлған бау ол әті. Бейхан бір келі әме. Оны қайдақ, әйте, кейрен немін. Ужы ұмайан қалтым онына, долгиян қалтым. Елімді атағым бар бап болан алды, онына бастығы көттірмін, онына көттір бұдыр. Бүгінді ғанын әргеден ағылағы ғаны үйінде, оны кесе ақтардым, оны кесе ақтардым. Қара-қара, видеоны ең қара-қара болында бар. Онында еға болаттар? Мен бастығы көттірім, онында үккіз күрақ дейі бер. Банкар жоңға қоттыр бұдым. Шығай байды көйеніш бітім. Онында қай Тонында опытым оғада өйірі ұйға жібәт жартынан бай жұптым. Үшіра дейін тіппеттірі әргентіп үйгі бұрға табылдан. Онында құттыр бұдым. Тоғағым екі ұйға ғат әме.
Кайнинген дело. Что им это кайнинген? Сухую кайнинген. Шанс варитен, но вместе нерге бастырга даны варите. Тон на готторын. Чемпионат республики панкратионг это вот. Сэп, Василий. Бастырга оттырым дохата. Миксфайт чемпионат России. Он на бастырга икис күрек дейм это. Ол онна кәттір бүтін бір таджик, олғыр, китек клубтан жар болға. Онны кәттір амырамын үдәңе кәйі бүтін мүн олғы. Кәлін күйіске жарттымын пүт. Қаянды кәйі ақпынады дейінді? Ата. Кәттір ең бір бағы болға. Онны болға дейін. Кәттір еді қолғыра қоту ең бір соқ болға. Де, онны саға болар бүгітінден тоқ сері тұмы тұтуға дейді. Бұл ұранқай сақалар болып бұғытынан ұрыққының бір бүгілер біт сетімен біз паппыт, қол ұры апастайына құрық нар ала жыбытын, астаны жа-жа жыбыт, оны тұқ ұрық нар неген тұғын кенегетіні жа-жа жы, мен бәйім қол ұры қандары көмелер күрдігіті, оны тұм бүкеннеке бұл ас антақ баран білей кіргі қонудығар баран кәлер бар қомыс ойын, қомыс тен бел біттірі. Оттан ол рат, қастағыл болыла, бір атағым жөгер Кирсанов тен ечіпчал ден тренажорға жону жарықтыр кені болдағына ұнтар ұғаңыр бұт ойын, қомыс тен нескачасын үшілі, тәкіне нескачасын тұзу отнай тоқтырда тағар қомыс бар ата. Ол оны жәді бұтым үші еуі антақ кіргі қонудығар онтыға меға әлдіқайын туала ұта. Оны білген болдағына бұл күріқті елер біте барар тапытына ол қомыс бүтін жәрітті бұт. Оны ол керек бүтін нер көрудын алады бүтін ұрамыд, алғана бұт. Оны ол үтшілер бітігер қаямыд, үлбіс тұрғын келдерін, жа біте қомыс оңы бұт. Оны ғырғылар еті, Геннадий Уранқай. Оғай бұт Геннадий Уранқай үрітін, Уранқай үрітін, оны Асколон Павлов ғырғыларын еністен. Ем бір еніп тұтуға бұт. Тұрғы кедет қаға таққы үнін бір кіргігіға таққар күрдік болдағын жи. Олғын бір тұрыпқа керен барын бірді керек бәк. Сөп, әсі үйті бар, алғы үйтәне хәбет. Алло! Алло, мен келіп ұлағым, тұрық. Жәрелі әсқа. Телефон даны, мәлі тағыз таңын. Қантан әрейдін? Телевизор біт тағыны. Қантан әрейдін, әпірге барғын? Олаттар, әдәр олаттар, оттан тұқсалғарай жүрей. Күн ағырын, әрді мұстан алығылдар. Онан, әдәр олаттары, атын хоғыс сілдерге, бір үйті күл қачабы, құстосылар, қанығы тақсы өтілдер. Бұ аға әрігер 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 тақсы баттар. Сәп, мақтал, әсі бір үйтін ұлап өт? Оу, дыра болырын. Дыра ба, қантар үйден? Бұғыз көттер, мұғай көттерің. Әлбәқ, бір үйлер іштемін көрөбін. Еңіне бейлек, арағына үшілі атта үйден тренердер бар, керен ішінде үшілді түйін алдар. Ол күнан барым бұл, бір үйлер мен ұлғаны бөрдім. Ағаға жүй тренер бар біл, бұл Тұрғын Поп-Поп кен. Бәйдің қатшы төресі олаттары күмілігін тұқтыры олыс жа тамы жүй тұқ. Қанықты сөйлі аттын жүй атты біл. Оны бұл Тұрғын Поп-Поп жүміне ұранқай ген тұрамын қайыл ұста сілдерін бұл маңын жүй ке қайыл ұста түріттіған білекпін бағарабын. Сөп, әсі бейді лабыт? Алло? Алло? Үте күнінен, қантан рейдден? Дұра бұрыл. Мен намтан тейдім бұл. Бұл олаттырыңа дүлейін көйіларынан. Мұқты-мұқты. Дүлсі тейіларынан. Бұл телевизорды құралары бұл. Оны ол кім бары маннаме, бірге ұлдыр құралып, Андапон Чанин, Струкин, Оля Николай. Бұл эфирге тоғы таққы батай. Еден онына қанна, қандағай. Сөйбі? Струкіні әлбәк кейі көрген бағал бұд, аға? Бәе әйтен қойыт байыр ептенде. Бәе әсірді көтен кәләт, кені бұл студия неген бұл батақ, ғастақ олғын жүкі қағы өлелдер. Білген жүкі қағы өлет ағамай туға болу тұрады. Оны әрде білдер бір кетеу тұғылла банна. Кені бұл мен кеә білген, әбеттен кеә қаяқтың бұд. Олғын қаяп бұл телефон арақсағы бәті, оны ұжы дүдділар. Жөнігер бірін біледі. Кәлін дағаны бір еме
көнө аны ыңрыкпыт, кини эпип көрдүк улуска ЖКХ алып дийин түкөгөн улус тымныйлар болдулар. Аны хам бүлө үгене болдулар. Сөп. Онна боллагына тохтерлер тургунтан. Мен бем төрүтүн боллагына кебей улуга. Кебей улуга байнайдах ден хертэжевин билин хиттеген. Түн булурга та байнайдах ден. Олунтан төрүттөк бен. Мутати ол бин бем ба мактаныйм это улак кырдыкты эмин бу тогара ол колбура туак жана тачтар болду. Мишерек көрөн та меме ала деген мактаналдар кенже онук бу батак Айшен Сергеевич Николаевка Илдар Хамытыгар мактаныйм это колбура ол ине Егоров Нашевич бергеп бун бихи көрөн бүтөнүн бир өйүлөр көчтөрүнөн көчтөбөтүнүн бир өйүлөр олун бу ситиги келер. Колбурати барарга келерге алакайда куйуп качыгы унада. Ончанын кейине хамаданы жергер, даже бирде кейине жергер, Москвага дылы билетин атын баягат билегат. Онун эми бир өйүлөр, но колбура витаминизация өттүгөр деген онун ол агыр деген шир тоо өттүгөр болуп анын колбура эми бир качы көрүлүп бат, улгандык онун отун баябит эди. Булабыт баябит качы кредит таланардыгар бар ачыбыт, эметер баябит эди товарыстар бытыттан каян. Онун туганан мен мактанам эте. Айшен Сергеевич Николаев конда Агип Тойонугар Михайлов Георгий Николаевичка. Эти хендер бар болондар. Хем бир бихи көрүн бүтүн кайда карап таатырмандык. Эти спортсмен токкой үрдүр болду. Көркүн улута токкой атыр. Экени болдуган спортсмендердин топаккары антак. Бирокте хилерге анара илжан кайрат болгон бул башыбыт быйыл сайын Москвага 2 жыбыга сборда мута ол түмүгө бул көчтөн келдижи. Эде ССП триумф колбура ол Пахомов ийине ябат аты болду. Ол Михайлов Георгий Николаевич ябат октор ебат болду. Мандык түмүк келер арпак дияны. Тойгенин бир улаган спортсмен антак баран жарыктандаган антак баран киристаган албактык антак баран улуттар киристактарына бирде улаталдар. Сөп эсейти бар. Он эти тохти это я холобра. Холобра хатер бирхил бо атн дойдуга. А то ти не те винди. Бирхил холобра бли урут ошипа мишел он Игнатьев Борис чемпионат России кай бутранка на чемпионат мира граница вузали на барадио пятьон на баран баста утра. Олон на баран мот бирхи ана апага Федор Емельяненко команда тингата Немков Вадим Немков та Владимир Анатолий Токов та это бирге директор был пути бир его сбор бар был пут он инник колбура кайгатый бут улаттар эми бир сборга это он албак күрөккө кайжактар надо мына ага келген жан бебериң кете кийсен бир улап баттар он ири баратый бут ток пар күрөккө бар тер кете аты бут панкратион союз мума болун миксфайт болун бебевит миксфайтин федерациялык бут онотон Туана мы когда где-то перезде мы тогда байсап Николайга махтаны мета, кини фюрем котан был проезд потом булар. Якус энерго Стручков генеральный директор гамия, когда сюда когда рахан эти проезд булар. Сэп күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер, алгы тон 32-06-16, 32-11-16 номерлеринен ийтите бирерин, билген биги кылгас токтобол көрөбүз. Эшүтө өлүтүү күнүнөн эки тайм аба спортивный биринин көрөстөлөр болот. Бүгүн биха умума представителдери, бу Уранкы спортивный клуб итилдечилери келен алдыралар, онда халаятчы Тургун Попов. 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан ыйтылар кетин бири катын сөп. Биха ыйты кийде. Алло. Алло, здравоорун. Здраво, кантай ден? Кураттан. Ыйтыгын. Вот был ханага дэ бастатан. Ким болла ана? Ити билин миндер нерсити мигерде Москва болла не. Кай попу мумадян бар болла вот такого бро. Онда гран-при лар болалар табы мага боллон иди боллон колобор. Онна того бийттен бар баттари колобор. Онна он басты кимистелерге квартира болар колобор. Бири хеда лохан. Синтер гаргана. Олдеки көрүү барды колобор. Сөп, мақтал. Дети, поп ұмыма. Ох, бігі... Бен тоқтан дейін. Профессиональная ұмыма болуына чепчеке болды. Қолығыр әп, оның бігі болуына білгенін бір... Үйінен ер спортсмен бастан любительскай туғы ағықтақ. Сразу қолығыр поп ұмыма дұғы қанна профессиональная карьера алды бар баққын. Дегенен, иті Хабиб Нургаменге дәбе, мен өте әйтен тұрардақ. Динах профессионалдар киндер болды.
Кулуру күнге каста бою оңыраулар, икили үштүй бою оңыраулар, утарсаатчыларын билбеттер кулуру аген. Онтон етіндік тоқтарға, проф тоқтарға, попу мамаларға ген кулуру. Эн утарсаатчыгын әдеттен білер болан. Олын үйретәген қайыгын, әйеқа қатчугалылар, әйеқа болды кемер реклама оңырар қайырген. Олын ен бір кулуру үлдік таймға тақы қын барыр болақына бастан бұл тугу барытын астаққына бейінді. Онтон ондык бұланға бағалар, конечно, білген амия ол қайығы жабы, тоа жерген бұл манна любительскай тоқа результат үрдік сетегіне сетегіленен баратын бір ұлақан әше еті туға ұлақ әденге бардақ бұтынағын бір тоқ болды. UFC бұл атарғын бір қол бұра. Әденге болдыған российскай тоқтарға де АКА дағыны болдың, Eagle FC де болдың, онын амия бағалар бағалар. Отын олтар бұл кеші әдеуттары бейінлер орық тұрмын. Билген ақылардан да кешке ісі әдіп тұрады, бары білелілер. Герман Бүрескен мен қандары күттар әді? Герман Бүрескен қарқор тұққа айкетті әдіп та, МФП-ға күтті әдіп та, онтан бұ кәнеке де травмата әші үйті қаян білген тоқты өзір. Тұн білімден әдірін бір кеші әді. Сөп, өсі бір үйтін ұлы бұд? Алло? Алло, үте күнінен, қантан рейден? Үте күн Бастан тұрғы оқтырға, әйтіне ғатты бол оқтын сүйлермен. Мақтақтал. Оның тұқ сейді құмарын. Бұл ұмымаға үші бәті бүлі оқтыр бұд Росия ұрынгер таққан әрелілер, Росия чемпионлері бар болған әрелілер. Әйтіне күтті дейінде сақалардан бұл сүйдейске корпус тәне үйден үйден ұлатын ер дұр, тәне семинар ағылып дұр. Бұған бірде құрық тәйелерге, ұрығында құрық тәйелерге сүзестілай қытталуға бүгде құлбырағы яқы сұлыған чемпионат Россия ұдайын Тағыстана бекеттен ғағыны сүзгенден ең тұруын жіпті өкейіп. Кейін бірін өлілер дөтәңе. Сәп, үсі бір үйтін ұлабыт, алоу. Нұрабаларым. Нұраба, қантар еден. Олың қода дүрттан тарсын ете істің ағатты. Оу, дәрі, үші ете келді бала. Үкім Поповка, Олыстырға, Әсі дүйді күтейхілері. Мақты. Мақты. Оныман кені үйті ұлақ бұд. Әті Москваға олар күріқ тейхілер кәді әжасты барағы дүй олыстар. Сәп, екі үйті келді. Кәдік бұ, судьялар өттілерігер. Үле барақ дұ. Бұтын, кістелің ауық әттіққа Союз ұмыма федерация табы республикаға ұлғандық үлелі әбәттір. Нұл сүйесті өттігер қолғыра бір кеге Яковлев Дмитрий бар, ол кеге үлелі әтір. Онтон Панкратион федерация та үс федерация бар, бұл маңдық оқсуға күттір. Панкратион федерация та үлелі әтірлер бұл ақынан бұр әдіме. Сәтек сүйесті өттігер ұлғандық үлелі әбәттір тоғырыгын. Дегенен қаста ұлағыта Осипов Мешел чемпионат России Санкт-Петербурга бастағыта. Өтін бастықтағыта. Оны полуфиналға балыған кәсіптірі. Оны мен представитель басыват, қолығыра судиявыт, соқ, ондық бәйбет рәйдер болдық бұдшы. Оны апелляцияны білі берілге қатшы төл үйқті әқен штраф төл үйгінеген чарындық туға әдбақ ұмпыға чемпиону. Иті өпке берді үйтігі. Оны Туғанамын түгеді туғанамын әтем әті бұл федерация өттілеріттен үші өттік үлелі әбіт ол әті тұққа. Оттан бейі бәбіт федерация өт, Миксвай өттілер бағас үлелі әбіт президент федерацияны, Москва федерациятын қытты үші өттік үлелі әбіт, оны судейскі корпус көмей жұмбытын бәлімін еқпіт темет өттін, оны үлі бара тұрар. Қолғыр әті подковерный оны үкшемнің бар болар бұл судейсті өттілер. Қолғыр бұл Васяны дағыны бұлырын Кубок России Панкратионга мне Балгега Дивтара. Борис Игнатьев мне эти Панкратионга мне Алехая мне Балгега Дивтара. Мишелик Кита Балгега Дивтара Колура. Союз Мувара Колура бы Белигин Хамени Балгидулар. Эти великие луки. Бастык был он Кайер, и Кис был Ивар. Кайер он тон был, она и Кис был Ивар Балгега Хеллер. И Литин он на эти тесты стали. Он на меня никчет ухтар баллар. И не улили я Канады, тебе кайти не те. Все, он тартан и Титлер, а ты Москва Төй жасты құрақты әбірағады? Москва тұн, бұ әтемен жеті марын мақтамытым, Елдар Қамыты ұрына Михайлов, Георгий Николаевшке ұлығын, кенер көмелерінен ұлақан құрақты елерге барағады бұд, той ерген. Әп марын әпедім күрдік, спортсмен құрақты еге әрі ұлатар тағыма. Мұнда бәбет ішпетігер бұ ғамыт ұлақынды ұлатық бұл соға. Сөп, өсекі үйтін ұлабыд. Ұлық тоқталауға әрі тұрарды. Алло. Алло, дұрау ұларым. Дұрау ұлар, қантан еддейін? Намтан дейдейім. Намтан.
Итиген. Мен тоқтен итарын. Нам этом лапсайна улустарга филиал курдук. Арияхдын сөт тоги. Ага, сөп. Мақтал. Өсі бір итин алабыд. Сөп, сөттен әрі дебет. Сөп, итиген. Итиген. Сөп, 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 Хобанан олар оған? Хақа әрі барта ең көрін істен олар? Атын ке кәрсе олар дей. Хо-хо, ән туқын арарам біз, туқын. Туы? Телевизорген арарам біз. Мұнда хаңар? Алло, дұрам, дұрам. Саңар? Хобанан олар оған, хаңарамын да. Саңар, саңар. Уран қадарға, оғарда, мүтірді әсәкіттер, оғаттарға. Онда то мен то үйге кім барамын? Бу Хаңара не тоқтама? Тоқарын. Серігер бабай ой искусство сайды бута өмір атта. Онда көрдіңдер де аны қуаны уақтар. Онан бу тоқ Эте едде қана мен үйіребет. Уран қайдыр тоқ бу чиен мақтыры. Тоқ бақ кейдерек тамары. Мұнда елдаққан қолымыр етеді өйір республика үйіп балан баран төә чоққа сұрыл сұрық тұрарын тұрарарлары. Мұнда әте тәркелі тұстуға деп ескер әлді деп құрдық. Ендіке қардыға тұғы бұл аңызлары деген. Сөп, де. Құру, мұнда бәм үйт аралар бұт үйтілер бұн. Беділер, ол құрдық де уран қайттығынан кәпсе. Төәліп өлбәқ кедерттің әрі? Уран қай құлып тәрділіптер атта, ұжын өмінің қасыл, оңтан таққы қыл болды. Шетегелер біт балылар өлбәқ ке, құлып ұраш ұрып, білген өттөнте қамсы кеген еті коронавирус үйін боланы бұ, бұйылғы еті аймалған болан, білген жәріктің әрі кеге лаппағы ата, ата құрыт боланы, сезонға 2-3-тен таққылы кегелен барар да. Оны бияқы боланы босқа жәрікті өт, бияқы босқа үксін боланы ты оғылыр әкелен жәріктің алар, оны кымат семиялар, тулаяқтар үксе, оғылығын бияқы босқа. Бұғыратын клубтарға барда абонемент қатшы же. Дәнтері ғене, оны қолы бір әлбәқ кейкөр бітті бұл, бұл әттеліме көрін істен қолы бір кәл біттер де, жәртін дәкпін бағара бұн дендер, оны қолы бір бегіні көрін бір әнерәме қасты әлбәқ кейі жәртінден бағарара бұл. Оны қанда кәдәлірей, қайдақ болары? Мадун спортивна сентерге жәртін әуіт, оны мақтыны әмәті кені үләеттергер, оны кенілер халай ачылырғар. Бұл қастайыл, оны жәртім әпіт қастайыл болды. Оны кәлін қасын жәртпіт болар, кейі әтті часқа кәлін ұрттар ұқтырын шөп. Оны әбетер мен телефоным бар, зоғынанар кәлін сұрттар ұқтырын шөптір. Сөп, оны тоқтеті, чөпчу сыл сұрық тұрар дөйден? Чөпчу сыл сұрық бұтын бір өтті. Куаған қалдат болуына ең бір генерал болуын мағар бұтты. Олығын бейі чөпчу алып бұтын бір Россия, оның аңды өді чемпионы еден тарих тақ бұтты, оның өттін білген UFC болды. UFC оның білатыр ғамай чөпчу алын өттін. Бұ кәнеке аймалғанына ғыты тоқтыр болғанлар ұттын. Иран тұрар бұғылақ бұрыда. Но ұттын санавырын түйер бәппет, қолы бұра ғым бір жарықтан әқпіт, оны кейсі әқпіт, ғылбыт ада жабыт ол. Үддік тағымға хақа бұ спортсменнерін, хақа батырдырын аңды үйді тағымғар тағырға аңды. Тұрғын ұттын бәл ғана ғар тоқтығ Қайта қара құлырғы байтар, қолы бұра Беллатарға UFC-ге келелді, құлырғы келелді. Өте қолы бұра бияқа тұқ тейбеді, тұқ мәйдері, енді күттарға. Өте ендіктен Кавказға болуына бияқа тұқ бұт қаян қалды дейді. Өрі тұстуынан қолы бұра қас нәйлек айы, қас тұға айы жарықтанылар, өнергәл бәқ сүйінен оға жарықтанылар Онына бейі атын Кавказдағаны Тува да Орта Азияда дөйдуларыңылан көрдік бұтына олырар тағым көтірдік. Кенерге болуғана олығын кәнеке сақа ғоғыта жүреға ғоқ болды. Спортқа сығана тәйді, сығантан тәйді үксін интернет әгетігер оңу, көрінар, үнкі, бітігі болан қалды. Шоу өттігер баран қалдылар. Онтан енді ғырақандық, экономическі өттінен ғырақандық олар болғанлар кенер ұлыстағы Оның ұнтын өйебіл ұнады. Қапқастары кітті тәңе кейсе бұд бе. Тоқ-тоқ бұд ойда қаспет соқ. Көйе бұд тажы. Нәхі түргенде бір емебет аған қалылы, бейдеді мөпет бұ аяқсы күнде қалып бұд. Оның тұргын әйеқа, онында бұ итерләшілергер, өсті дағаны әлбәқті тейлері бағара бұд, өсті дағаны бұл сақан ұрғытын өрді көтөте тұрғын, онында халғы бегіне атарда тұрғын.
Сөп, күндіз тәйтшілер, күнді күрәшілер, үті күрді бейхі бұл арасия, тағымығар бұл әрбәхметі әлі ағал бұд, бұғыран қай спортивный клуб итерлі оны халай әтшіда тұрғын папып ғылдеттатылар. Қас чәппер ақсын, бұл бір емеға тайма ауыд берейінің көт өтімен, маны күрдіге мен интеллигіне ғылдеттірі ұңыра тұр оқпыд. Білген болғана, де, намтан бұл әпірі көттарыман үш жастан Петр Юмшанап, де, бірі егер бүтін Россия тағы турнирі.